txhawb ntua lawm ntag na. Zaum no, no kawg pos huab nti li no xwb, cua tuaj txias zias xwb no tiag tiag li saum roob no na, tsis pom qhov twg li. Tom no los kuj yog ib qhov chaw sawv daws tuaj nyob thiab tuaj zaum ua si, tab sis qhov tom no ces yog sawv daws nqa ntaub nqa lev tuaj pua thiab tuaj zaum haus dej haus npias ua si thav pem. Yog txhob pos pos huab sab ntawm no yuav pom rov qab ntsia ntsoov mus rau puag tim nroog uas qhov chaw peb pib tuaj na qhov no na. Txoj ncauj kev uas peb tuaj ces peb tuaj rau zaj tim no tuaj lawm. Peb tuaj zaj tim no ces ho tuaj rau hauv cov qab taw roob hauv no lawm, ces mam li nce hauv cov qab taw roob hauv no tuaj rau saum no. Nce toj kawg thiab. Tuaj tshwm rau qhov tom no, ntawm no yog saum roob nto plaws saum no lawm. Thov txim na, puag ta tsis nco qab yees thaum peb pib nce hauv tuaj vim ntuj los los nag. Nto plaws saum no tiaj tiaj thiab zoo li no xwb, txoj kev me me ais li peb pom ntawm no xwb tuaj taw tuaj lawm xwb na. Rov qab rau tim no yog puag tim Npab Pees lawm. Kho siab kawg, kev liab ploog li peb pom no xwb, me ntsis pos huab tsis tshua pom zoo heev na. Huab khiav tswv zwm li no xwb. Kho siab kawg, lub roob no siab kawg kiag thiab. Yog txhob pos pos huab no yuav pom tshab plaws kab no rau puag tim toj roob hauv pes qis ntej xwb, tab sis pos pos huab tag zog tsis pom deb, pom ze ze ntawm no xwb. Cia peb mus noog lawv seb ua li cas pos huab thiab no tag npaum li no los lawv tseem yuav tuaj ua si rau saum roob no, thiab lawv tuaj ua si rau saum roob no nws ho zoo li cas na. No no nej xav li cas nej tuaj pos huab tag npaum no, tuaj txog saum no puas mob tsis zoo thiab? Peb xav tias ntuj los los nag peb nyob xwb ces peb tuaj ncig ua si no. Tuaj txog saum no zoo li cas xwb? Pom kuv yog cov npoo thaum ib ua plaub sab no no. Txog saum no mas kho siab heev na, rau qhov tias pom toj roob hauv pes zoo nkauj heev ne. Ob tug tom no ne, neb xav li cas hnub no pos huab luaj neb ho tuaj ua si rau saum roob no, puas no thiab? Kaum ib txoj phuam cuag daim khaub tiab xwb no. No kawg kiag li. Tus pem no ne. Puas lom zem thiab hnub no koj nrog nkawd tuaj ua si na? Kuj lom thiab tsis tshua lom thiab. Qhuas hmoob xwm ntawm YouTube kheej zoo li cas xwb hnub no tuaj ua si tuaj pom toj roob hauv pes li no, nce tuaj txog saum lub roob saum no na. Lub roob saum no thab thab plaub, muaj yam tias nws muaj cov huab no yom, ces cov huab no nws pheej ib nyuag sim ib nyuag sim kaj kiag kaj kiag rau yus pom tej roob hauv pes no, ua rau yus muaj siab ib teg ib teg ib teg. Ces kuv ces tsob siab no paj kws xwb. Lub sij hawm no twb yog 3 sij thaum yuav tsaus ntuj lawm, tseem pos huab nti li peb pom no xwb, nag tshauv tshiab tshis kho siab kawg kwv tij Hmoob. Raws nce tuaj txog rau puag pem tej lub roob no zoo li puag pem toj siab, zoo li lub neej thaum ub niam thiab txiv yug yus nyob rau peb roob hauv sab, rov tuaj pom tej nroj tej tsuag no kho siab kawg na. No kawg hnub no pos huab nti li no xwb, tuaj ua si tab sis mas hnav tsho tim no thiab kaum phuam thiab ntoo kaus mom txhij zog li no xwb na hnub no. Tsam no ces peb yuav rov qab los mus tsev lawm na. Yuav tsaus ntuj lawm ces peb npaj yuav tig rov qab los mus tsev. No kawg cua tuaj ntxiag thiab pos huab nti li no xwb, nag tshauv tshiab tshis xwb. Tias leej twg tau ncig tuaj txog no nce tuaj ua si rau saum lub roob saum no thiab. Kuv vam hais tias leej twg muaj txoj kev nyuaj siab, kho siab los tej zaum yog nej ncig tuaj pom xus nthav mab xaj saum no toj roob hauv pes tej zaum yuav daws tau nej txoj kev kho siab thiab txoj kev nyuaj siab.